Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus solihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Amma ba'du, hadratal mukarramin, para kiai, para guru, langkong-langkong hadratal mukarram ajunan simulja Kiai Siddiq Ali, ajunan hadratal mukarram Kiai Khotib, ajunan hadratal mukarram Kiai Adnan, ajunan hadratal mukarram Kiai Abdul Wahid, ajunan hadratal mukarram Al Ustad seampun manggil abdinah kaangkui sakader tormator deka para ajunan sateja sareng sateja para kiai, para guru, para tokoh masyarakat, para sepo-sepo kampung selain seabdina tak bisa nyebut asmaepon ajunan tong persetong sesangat abdina amul jaaki tor sangat abdina ta'zimi. Pejabat pemerintah baik sipil maupun TNI Polri, langkong-langkong Bapak Kepala Desa lan pereng iki sareng sateja setap-setap epon sesangat abdina amul jaaki tor sangat abdina ta'zimi. Ajunan hadirin muslimin kaum pangajian sesame-same emul jaaki sareng Gusti Allah malar muka rabuna sareng along polonga abdina ajunan eka dinto tempat terosa tetia tandeh kaangkui terosa along polonga abdina sareng ajunan sampai depak dek kaku laku eswarkena Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Sebeten kaula amul jaaki sahibul hajah tretan Bapak Syamsul sekeluarga sekak dima malam are semangken beliau sekeluarga besar ampun pasteh takdir sareng Allah marabu para kiai, marabu para ulama, tor marabu ajunan beletatangkeh, ajunan orang-orang soleh, ajunan orang-orang bagus sateja dalam rangka walimatul akikoh nyalameten putra epon seampun lahir ingki Kak Dinto Ananda Muhammad Sofwan Arfan As-Siddiqi malar muka mulai dari niata sampai kalakona Bapak Samsul sekeluarga malar muka ikaterima sateja bi Gusti Allah. Amin Allahumma. Ben malar muka sateja tunya seekor banaki kaangkui mabeda acara kabagusan malam are samangken malar muka bi Gusti Allah kentena kala bentunya selebih banyak ben selebih barokah bi Gusti Allah. Amin Allahumma. Ben malar muka kala ben sabab barokah na pengajian
anak seesalamet teneng malam are samangken malar muka etetiaki nama nosah sekarat duka Gusti Allah nyelepeh dek ka orang sepo tor aguna dek ka bangsa sareng negara amin Allahumma amin sebutan kaula amul jaaki. Hadirin para rabu sesami-sami emul jaaki sareng Gusti Allah ngereng syokore dimin papangkian malam are samangken kak dinto kalaban pamaosan alhamdulillahi alal imani wal alhamdulillahi ala kulli halim makana. Apa sebab tretan abdi nasarang ajunan mi pantes patot tor wajib asyokor ka Allah karena nun gelenun sampai saat samangken sampai detik samangken sampai malam are samangken abdi nasarang ajunan ki paringin enceman odi sareng Gusti Allah ekinon alhamdulillah selain ki paringin enceman odi abdi nasarang ajunan malam are samangken ki paringin enceman sehat bi Gusti Allah andi mata ki bisa ngabes andi elong ki bisa nyergu andi kopeng ki bisa ngiding andi colok ki bisa akebi andi tanang ki bisa alembay andi sokoh ki bisa atentek alhamdulillah abdina adua malar muka satejo sehadir toah mudah raja keni manteren terosa epa sehat bi Gusti Allah amin Allahumma an mangkana ngireng pong abdi nasarang ajunan ki paringin enceman sehat ki paringin enceman sempat pabanyak asokor dek ke Gusti Allah kalaban pabanyak maos alhamdulillah terterosa epa sehat bi Gusti Allah amin Allahumma nomor telok selain abdi nasarang ajunan ki paringin enceman odi enceman sehat nomor telok abdi nasarang ajunan ki paringin enceman sempat bi Gusti Allah sempat katipon apa make sempat along polong neng ikenengan mulja bulan mulja acara mulja along polong ben oreng semulja manteren terosa apolong sampai ke swarga amin Allahumma kaula ben ajunan reng lan pereng makelah cen ocen lep celep dureduh duk leduk ki semangat ngaji mak alhamdulillah insyaallah kor oreng lan pereng semangat dah ngaji nah akan tapani kanon insyaallah kiamat sajen tangi teh amin kote mi agak bekeli reng dina nah kalau pai kehe lah bahasan cek kasar kalau pai kehe itu ku mace di indrong kok tak burung ara cek palos nasokoni bahasa ji kalau pai kiai dei ara make roskoros kiai re kana mi agak tak pete yakin yang dina di sengkok kiai kan Allahumma sholli ala Muhammad mi bengal ajunan ada bu kiamat sajen tangi mun banyak reng ngaji make alangkong abdi nama tora abdi na bulan mangki nang setong keterangan ane nang ilauan ni kenapa mak gunung C tak keji gunung deh bener ta se elao ta edeje ta bagaje elao ta edeje ta
tasik laok tasik dejeh dalam setong keterangan petong kali semator ka Allah sehari semalam teh de remah pamator tasik mator tasik ka Allah ya Allah pamator Gusti apa tasik nyona idin abdina de emak akake tasik troleng ngalele nga interakalan bereng Gusti ego anjan tasik periksane ben Allah arapa akake interakalan bereng tasik sobung Gusti kenggerong abdina katantretan lan bereng ego pas ada bu Allah jak ruka buru tasik tek bereng ngagi Gusti Allah gelu tasik apa napa Gusti tasik edisah nang elan perengki banyak orang-orang tua sujud kasengkok tengah malam edisah nang elan perengki banyak nak kanak kene nyusuh kambut edisah nang elan perengki banyak orang-orang laki bini tua muda raja kene semangat lomak keteh ke pengajian makijen ojen mangkat ke pengajian tasik Allah gelu tasik eko amin kok teh ya makai kolopai kok amun sara gelu anak aduh amin Allahumma alhamdulillah abang astet tenon mangken kento zaman ampun akhir ada kenangan si aman teh ada kenangan si aman kan serata se ongga kalan bereng mak ke jok nengan di lauk gunung di dejek gunung bukit kehi mak ke iya ambuaki bukit kehi naro korang tengki gunung aja aja no sambian oneng kakan-an oneng jaretan kan-an potran Nabi Nuh gurua seburu buru dari banjir buru dari air bah buru dari banjir bandang kak ruwa buru ke gunung sepaling tinggi teh apa yang terjadi benih karuhunkan anna selober teh terus benung gunung atau pesdesakan teh ada kenangan si aman kirtase polan seneng kirtase arapa kobeter aing tase ong ke keteret seneng etas gunung polan beneng etas gunung arapa longsor benih neng kirtase benih neng tas gunung neng dataran tinggi rata make rata polan serata ada remah make lendu bener ada kenangan seaman karena tak ada kenangan senyaman kenangan seaman neng alam dunya kecuali kala ben pertolong Gusti Allah kan mangkana gula ban sambian ngereng tantretan sekita abalih ka Allah tuli abalih ka Allah sela abalih ka Allah pasajan semangat ibadah pasajan istiqomah sujud ka Gusti Allah terus ai pasalamet bi Gusti Allah amin Allahumma alhamdulillah nih kauntung ka pengajian mak oreng mun lebur entar ka pengajian musibah sebekal etoron naki paburung ben Gusti Allah alhamdulillah ban boleh nih kak mak lebur ontong nga oreng mun entar ka pengajian mangkana kan gule mator sambian kento tak rogi alengki neng eka din tojuk mangkat dari compok make leduk lep celep eja gaje tak rogi teretan mi ada bu tak rogi ajunan make alangkong senika mangken nika mak seoleh kenjeren pertama neng malam aresa mangken beni seneku emek reyate beni ajunan sing ngaji kento mak pasera seoleh kenjeren pertama malam are semangken
seoleh kenceren pertama malam are samangken engki kak dinto sohebul hajah Bapak Samsul sekeluarga. Amin kok teh. Jauh ngapa dinari kana? Aduh. Amin Allahumma. Gula ben sampian mare naku berderi kak dinto paleman dari kak dinto satentek du tentek telo tentek oleh berkat. Amin nih. Bing dapat agak berkat pahamin kakek teh. Berkat napa mak ke? Benih berkat ke itu teretal. Berkat pun apa? Satu aja tu sana tuan rumah Bapak Samsul sekeluarga ipe kolaki kasampian. Antos gelo. Ya jagi tak mare lah ngomplain sampian teh. Kainto cuma teloten. Pak aja cuma teloten. Pak tentek, 5 tentek, 6 tentek sampai petong tentek. Satu aja tusan sohibul hajah Bapak Samsul sekeluarga seepeko laki keajunan epolontor lebat pol empol nakiri kiin soko na ajunan benun kelanun benih kuncoman tusan Pak Samsul mololo sepolontor tapi tusan abdina serang ajunan semulai lambe noro epolontor cuken bi Gusti Allah teh. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Barokana pangaji, barokana silaturroh, barokana terterus ipa selamat kabi, terterus apolong sampai ke surga kabi. Amin Allahumma. On makin kento kan acara walimatul akikoh iki mak akikoh kak dinto hukum epon sunnat muakkad tabelikeh makro tanzih sunnat muakkad kak ditoh manabi ematura aki eko cak sunnat seeko koaki sunnat mun sunnata benih sunnat cak matura teh mun sunat cak madur ngetok rote are sunat cak Arab teh sunat muakkad sunat seeko kuaki artena sunat selapara de paaka wajib teh sabeli ke makro tanzih ni kate makro keng lapara de paah kaharam nikanya mana makro tanzih. Sabeli ke makrotan sih sunat muakkad sunat hukumah keng lapara de paah kawajib anapa akikoh ka itu me hukume sunat muakkad karena akikoh ka itu penting mak bahkan sampai saking derine penting akikoh ke ento Rasulullah sampai ada buneng dalam setong hadis seiri riwayat aki dari Imam At-Tirmidzi banyak keto banyak hadis akikoh keto banyak redaksi nama banyak tenggulang ala setong saos beda hadis seiri riwayat aki dari Imam At-Tirmidzi dabuna Rasulullah kullu ghulamin rohinatun bi aqiqatihi tudbahu anhu yauma sabi'ihi wa yuhlaku wa tusamma wa yusamma. Detik itu beda telok hal yang harus diperhatikan seekotu ekalakoh sarang abdina sarang ajunan manabi abdina sarang ajunan andi anak bagus andi anak laki maupun andi anak bini. Naban pertama kullu ghulamin rohinatun bi aqiqatihi. Nak kanak kak dinto seeka lahir ke alam dunya rohina tergadaikan kalaban akikonah. Derma make see maksud tergadaikan make. See maksud rohinatun kak dinto tergadaikan itu ulama beda telok penjelasan mak. Pertama saya jelasaki dari Imam Ahmad
caipun debuna Imam Ahmad manabi kaula ben ajunan andi anak mun tak ike kae maka otomatis manabi anak ku laku ka dinto andi bagian masuk swarga maka anak tak bisa nace ring tuana ka dalam swarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi manabi debuna Imam Ahmad manabi kaula ben ajunan se maksud rohinah nang Kak Dinto yang dimaksud dengan tergadaikan nang Kak Dinto manabi anak tak ike kai ben ring tuana maka ketika anak ku laku andi bagian masuk swarga anak tak bisa nace ring sepo si andi bagian neraka tak bisa etace dek ke swarga terselamat dah amin Allahumma seto dia bunda Imam Ahmad beda keterangan si nomor 2 keterangan si nomor 2 disebut aki nang dalam kitab Al-Mifsal fi Ahkamil Aqiqah dia bunda ulama anak Kak Dintoh manabi tak ike kae kenceng tak salamet dari tengka beleina dunya 2 sampai aja paham lagi nomor 3 beda keterangan boleh debunah Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi anak Kak Dintoh manabi tak ike kae caipun setiap anak selahir ke alam dunia anak kentoh epekot sarang setan ketika angkuinukal bugel enah pekot enah setan cara na cuman setong dek remah ipakon kekai apa napa sabab manabi bugel enah setan ka itu tak ibukal kain to kenceng akan ada 2 kemungkinan yang bakal terjadi dek ke anak. Napaan? Pertama anak bekal pengko, nomor 2 anak kenceng eka sakean. Mangkana tak langkong, mun kau leben ajunan andi anak, pas anak bek pengko cengkan luar biasa ker-beker, tako tak ike kai. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Keto jawabuna Imam Ibnul Jauzi. Jadi beda telok keterangan ulama tentang masalah rohina. Pertama, jebun Imam Ahmad manabi anak TEKK anak tak bisa nace ring tua ka swarga. Nomor 2, jebun kitab Al-Mifsal fi Ahkamil Aqiqah anak mun TEKK bekal tak selamat dari tengka beleina dunya. Nomor 3, jebun Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi anak mun TEKK kenceng tak tabukal dari bugel setan. Mun tak tabukal dari bugel setan kobeter anak kenceng pengko kenceng sakean. Mangkana boleh ban ajunan penting ngekai anak sampai ben ulama ike bae hukum sunnat muakkad. Faham lagi? Terus lanjut. Bila make waktu na akikoh Kak Ditoh waktu sesae kang kuinge kaya anak. Itu hadis beda terus nah sigi buru. Tudbahu yauma sabihi. Epakon ke kae bila anak umur petong areh. Mun tak mampu make kita andi bese semeliambi make. Karena nih bek larang nih kama. Mun andi anak bini setong embi setong paling bunten si umur 1 tahun embi ini kate jangan lagi segi bocet teh paling bunten umur 1 tahun karena sami serang kurban kayak ento kudu lagi embi sebagus paling bunten minimal umur 1 tahun mana bi anak bini embi setong mun andi anak laki embi 2 rete mun andi anak laki umpama umur petong are anak orang sepo kita mampu ngekai anak dan tosaki ketinglah umur 14 are pola mampu tinggal umur 14 are depak ke 14 are kita mampu make dan tosaki ketinglah umur 40 setong are sebiasa nih kama biasa mun umur mun andi anak bini epokon kekai soroje pada pak polo setong are gen 35 are epokon kekai arapa le duli paju eko bener Allahumma sholli ala Muhammad mun tinglah umur 40 tong are kita mampu make dan tos tinglah umur sabitek are lada pak umur sabitek are kita mampu make
bila fai. Ya mun dah tak mampu melolong. Selumur sebida kali tak bila fai. Saya penting cek pas sampai pelik. Mun anak lah sampai pelik lepas sonat ka sonatan kering sepuh itu ampun lepas mak. Dak remah mak ke. Gula pun dak umur 20 lah umur segemik kita ke kai mandeng tua. Ake ka tibi teh. Tak masalah, bagus. Yang tak tahu sate emang teh. Ya teh emang ada remah mudah jeraja ke dia kan. Torokop sen emang je. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Terbarokah, termanfaatah. Amin. Allahumma. Tiketo setong amun andi anak ipakon kekae. Lanjut. Terus lakar sepaling ruwet nikah mak. Sepaling sosa api datu neng ekenengan setong dukale. Ya gak ria setir. Ada yang kok berempat kali ketemuan ben masyarakat dina. Entah telo kali ngarati. Dukale telo kali. Telo kali. Masjid. Bah masjid boleh. Bah kanje makin. Empat. Oh, si madrasah. Ari ya. Sedangkan makin neka mak menjadi penceramah di era milenial jauh lebih berat tantangannya daripada menjadi penceramah di era milenium. Mek neka mak ke mun lamba gak ki masana ke sawi almarhum ke sawi masana ke Nuruddin masana ke Misbah Khalili Allahumma fir lahum tersepora kapi itu sana. Mangken bagian bawah sepona kare setong agar ke betwi seseleting ben beliau oneng kaki betwi sampean oneng tahu neng kaki betwi oneng kaki betwi ari anan teh njatuh kote yakoro teh oke anapa lambok nyaman teh on tahun 2000-an ki masan beliau nyaman mesene kaman api datu mangkene kanje laku malam api datu nang Bangkalan hadis yocol mangken karo yocol laku malam nang Bangkalan guong-guan ring Bangkalan rote mesene kamake tangidin kaper mun setia lebih bah nang kenangan setong agak orang setong ga berempat kali ketemu mun pah hadis siri beriin se yocol boleh setia ngocak sambia tak ring siri beriin doar ya pada bandreng kenyang ruwet dak ada mau reng kenyang orang mun lah kenyang makai bah pada beri KFC pada beri Pizza Hut tak bisa saja kenyang ego kan mangkan aja lagar ruh berak mereka beda tuh berak kan mangkana ojang di bini ada mereka iya ngetek nyari tisu lah tak nemu apa teh kelengkong tak minten jo teh kun ngabele iya ruah Allahumma sholli ala Muhammad. Ya biasa tuh biasa. Suka du karena penceraman ya kalau karena kata. Biasa deh, biasa. Aba gula toman deh. Oke. Gara-gara gula roskoros nih kata. Kan mangkana gula kapan tila babah bersih ngoca di bebe. Kalau pai ke bek perasaan ke gula. Oke. Anapa ngarangkok pulan roskoros teh yolok makai ngarasa nih ke gula teh. Oke. Gula pulan si roskoros to mantap orop saben teh. Lillah ini kau to mantap orop. Gula saben kan kiru buru terjun ke pengajian teh. Oke lamba tahun 2010 2011 gula tak angkui surban nambah teh. Sing angkui surban kan ki buruan. Oke.
Sapan korukan songkok pote kalampi pote. Setonggok toh gula mangkat ke pengajian. Gula sapan ngajak bareng ke telo teh. Gula supir pah beda boleh bareng setong. Tukang iben aing kalangker kar. Ini ka gula lambat. Setonggok tuh gula mangkat ke pengajian teh. Mangkat ke pengajian ke telo. Dapat ke pengajian ke tepat dan bareng gula seika bareng gini ke teh gentengan ben gula. Lempuan teh. Soge ente kalampina pada pote songkoan pada pote pon pedangnya ada di gula kan biasa gula nekar nangi tengah ya ada toron dari pengajian tuan rumah kan beda dua deh macam dua tuan rumah beda tuan rumah si acabis ke kiai sebelum na kiai api datu beda tuan rumah si acabis ke kiai samare na kiai api datu akhirnya ke tepak ke tuan rumah si nomor setong dek remah acabis ke kiai sebelum na kiai api datu toron dari motor datang tuan rumah berkah acabisi kapi teh gula acabisi pereng gula pada acabisi pon ongke kalangker panggil gula saya panggil teh ya sih gula saya panggil teh kita gula maju pidato teh pidato mare pidato mare mole debak ke motor congok lillahi 10.000 teh haram 10.000 teh. Tajak ngocak gula teh. Neng gula. Aku jalan kan tak tu manja ngocaan deh teh. Neng gula. Depak karoma teh. Gula ongga karoma, toron di motor ongga karoma, pah bereng gula karo berkah teh. Assalamualaikum. Salam. Apa mol? Pamator gitu. Apa? Agak dia tak borop gitu. Apa nata borop? Kento. Nyongo. Tinggal jongo. Banyak teh. Allah. Gula ngocak beban janja. Kalak. Babun tentang borop. Enja tak borop. Tak borop. Enja tak borop. Ada cara tanah rezeki tak borop. Dua reh. Pate rezeki. Ada cara tanah borop. Aji benih lakon manusia saja. Lakon Allah, manusia taruh onoro. Aji benih tak borop, keng lakar sengaja ben Allah ibaki kakake. Kalak. Beki ben gula teh. Iya, mun solar ben supir teh. Tekor ka benter ji. Ya biasa, suka dulu kan penceramah lah karga ji ya teh. Kan kini ke gula ambu tang aja kan bareng boleh dah budit. Haram. Atau kok tak boropon deh. Allahumma sholli ala Muhammad. Terbarokah, termanfaatah. Amin Allahumma. Pon pertama pakon keka. Nomor 2 wayuh laku jabun Rasulullah. Napah wayuh laku etap sereben ulama ai rok suhu wayuh laku ben cokor rok suhu po napah cetakah ye beji keng beni cetak ke se cokor teh obu jadi are bahasa ada pada ben orang naik nyiur teh da mah da emat dul entar naik nyiur masa nyiur saya naik teh beni nyiur saya naik bungkana nyiur kayak pada ai rok suhu cokor cetakah maksudnya pakon cokor obu en sonat pakon cokor obu 2 saya terakhir saya nomor 3 wayu sama pakon nyamai bagus dek masih pakon nyamai nyamah si bagus pertama mon andi anak laki pakon ngala nyamah neng Al-Quran pakon ngala asmaul husna contoh andi anak laki ngala asmaul husna neng dalam Al-Quran contoh ngala nyamah Al-Hamid tambai abdun ada Abdul Hamid gaga Ar-Rahman tambai abdun ada Abdurrahman sepak teh alhamdulillah mun tak ngala nyamah sebenarnya Al-Quran ngala nyamah yang pernah melekat pada sosok terbaik yang pernah ada di muka bumi ini paserah Muhammad
andi anaknya mai Muhammad gege gere sepak re Muhammad Sofwan Arfan As-Siddiqi gege re secung atasan Muhammad Habibi Betwi Muslim gege teh ya kellu ya mun tak iya kalem tibi siapa sih ngalem mari Allahumma sholli ala Muhammad ya Muhammad Sofwan nega kurta kelerwa teman akrab As-Siddiqi ria secucur terteti anak secucur Arfan ria kenapa mana Arfan tahun minggu deh tak tahu ya mun tak tahu kan aku nggak boleh tak tahu kan mbah tak tahu nggak boleh tahu tak apa repot kan engkil kan manusia kan macam empat teh lanjut terus beda manusia tahu pas tahu ceaben tahu ada paling bagus ya beda manusia tahu keng tak tahu ceaben tahu ada usaha cege ya teh orang tedung deh berarti beda sih nomor telo dah mah beda manusia tak tahu keng tahu ceaben tak tahu bagus deh teh si bahaya sih nomor 4 riet dah mah beda manusia tak tahu keng tak tahu ceaben tak tahu are bahaya sih nomor 4 riet teh biasana mun beda ciri-ciri na manusia se tak tahu keng tak tahu ceaben tak tahu lakona orang salah kapi manglo mololo agak seri beri Piala Dunia Poland Ronaldo nendang tak masuk apu epeso dua Ronaldo ji bilu sokon ewa coba soro nempak tibi tak bah bernyalaber iya ruwe nang menang areng tak tahu keng tak tahu caben tak tahu Allahumma sholli ala Muhammad mun teh orang tak tahu keng tahu caben tak tahu bagus teh biasana makala malolo mamambe mulu are bagus teh Allahumma sholli ala Muhammad terus barokah amin amin Allahumma timun laki pokoknya mai nyamaga nih nega Muhammad Sofwan Arfan As-Siddiqi terteti anak saya nguntong aki itunya akhirat amin Beri kol berempang ucap beri kol beluk ceda keji kol beluk jaya tangan di kol sangat orang lemah ucap kol beluk are uwi pre tangan diri mun kol beluk sete cem dim aja mun cemat teh cek kiba pengajian teh Allahumma sholli ala Muhammad apa cak kerja benih yang tak ngitek teh are kejuk tojuk benih deh remere teh are mun bah mancing teh ada iya teh juk tojuk keng kangkui meredam ngetek ria apakah gula mereka bela kesambian sapun ka bada orang siapa datu nguruk salam tak gelem depak biasa mun nguruk salam wabillahi taufik wal hidayah summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kandai gara-gara ngetek bener bah ngocak wabillahi taufik wal hidayah summa salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin nego aleng-leng tak gelem depak aru gara-gara ngetek ro teh abang ngetek dengan bidatu teh jaga aja teh kan bangkar tak langkung semua orang mun beda orang apidatu beda orang nuku emek beda orang MC otaba beda orang pokon inti nuku emek akot be apidatu nge-MC pah salah tak kelero ceule gele ada remah maklumi ngetek kok ngetek mun tak percaya ya mare ya ada ya deh njek lembu deh Arab kadang orang bacanya menemun soromang lo tak cocok je bidatun mak kair Arab apa coba bidatu udah iya coba bidatu udah iya sih ceknya minta nyoba ya teku emek ya re
mun tak ngeter bulun burin ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus apolong sampai ke swarga kita retan. Amin Allahumma. Mun bini make pada andi anak bini nyamai kalau benyama masih beda dengan Al-Qur'an. Kaisa dengan Al-Qur'an beda nyamah, beda surah nyamah surah Maryam. Andi anak nyamai Maryam tambah Siti iya de Siti Maryam gendeng. Mun tak ngalaknya masih beda dengan Al-Qur'an, bada. Napa? Ngalaknya mah yang pernah melekat pada istri-istrina rajina Gusti Kanjeng Nabi. Sapa? Khadijah, Sofia, Hafsah. Kala tak gaul mage. Mun nyame Khadijah tak gaul mage. Mesene ka mak? Ja bah yulok tija mage. Oh, bada. Badah nyamah gaul islami genteng sera mage andi anak bini nyamai Lulu Syarifah panggilannya Reva kan genteng jadi anak jalanan sepenting tak masalah sepenting mun anyaman anak make soro ngalak nang Al-Qur'an cek ngalak tibi teh iki cek ngalak tibi anapa gule ben sambian reng awem ma tak tahu ka artena ka asbabun nuzul tak tahu ka maksud tak tahu tidak remah cabis ke lu ka kiai cabis ke lu ka Siddiq ka Khotib ka Adnan ka Abdul Wahid cabis nyoon nyamah nikah pulan bede teh compok gula pernah kejadian tatang ke compok nih kate acabis ke compok ngulok salam assalamualaikum salam nape teh turong atur na ajunan ra bila du malam nape teh mangan ra sera kompoy oh ki dapak ka du malam entar gula teh temangnya bahasa kita dek nyaman teh tanya aki ban gula teh kento mare nyaman yanan starera sera nyaman hirro ra sera hirro ku magi dia nemunya mah hirro bah cek pon pakon ngalak nang Al-Qur'an abdi ngalak nang Al-Qur'an kan ora ku mah beda hirro nang Al-Qur'an bah kaisa bismillahirrahmanirrahim de majri bismillahirrahmanirrahim bahaya kala hirro namololo ya Allah bahaya tak bahaya pak aja bahaya tak bahaya pon jangan ada tibi jangan ada mun lah mare matur ka kiai mare nyoon nyamah ka kiai cek beobete kadang kula ban sampean nyoon nyamah ka kiai paringi nyamah sih bagus beobe kadang teh pulan beda kejadian kieu nih teh acabis ka kiai kombo ya rembi lahir cabis ke kiai assalamualaikum salam nape mo pematur kento ge nape nyona nyamah sera kompoy probe laki ge bila malam masa lahir ge nyeri aki bon kiai yuk genteng nih kamu sera kento ge tak tahu macam nih oh niko nyaman nah Abdul Mujib. Ganteng nih kamu. Melarat nemunya maga niko. Motor ke soon ge. Boleh. Oleh seminggu datang boleh teh. Ngulok salam. Assalamualaikum. Salam. Nape mo? Pemator ge. Nape? Sobungnya mah boleh selain seri ibarin ge. Anape mo? Perengi-perengi nyama dia ajunan patale mulai dimasak ge gua. Wah, periksaan nih ban kayak, ya lok sera mujiban ki dia, ya lok uci gua. Oba, uciin kini ku siapa rian mo, oba, ya lok apa sera, lok mujib, ya lok mujib beres paste, alhamdulillah, mangana cuma telok, pakon bagus nyaman nate kita pertama menebi andi anak bagus andi anak laki maupun andi anak bini pakon kekae nomor 2
epakon cokor tila umur petong ngareh nomor telo epakon nyamai pabagus manter manfaata kalaban sabab barokah na pengajian malar muka sesake tertuli beres sendi otang tertuli majar sekita dapat ke Mekah tertuli dapat ke Mekah selamareda pak terdapat apole ke Mekah kalaban sabab barokah na pengajian malar muka abtina sarang ajunan tertek pamati abi Gusti Allah kecuali mate kalaban nyambi Islam ben iman kalaban sabab barokah na pengajian malar muka anak Muhammad Sofwan Arfan As-Siddiqi kento teritetiyakin manusia sekaratu ka Allah amin Allahumma tor kalaban sabab barokah na pengajian malar muka tuan rumah Bapak Samsul sekeluarga malar muka iparengna lanceng umur kempang rezeki amin Allahumma tor seterakhir kalaban sabab barokah na pengajian malar muka abtina sarang ajunan odi neng bulan Recep samangken bulan Recep termasuk bulan-bulan semuljah manteran terrosa odi sampai ke bulan Ramadan terjabu aka bulan Ramadan mantar sampurna ibadah neng bulan Ramadan sebekal datang amin Allahumma on ceki minta tambah pole pon sambian pak polo 5 menit pas ten gula tormator ten gula gela semangkat kita ngakan gelu iya bengki tat kan mangkana mu semu aloy kento penyampaian mulai gede benih keng de mangkana kemarin mana bibeda kacang kolangan pamator kak dinto murni dari kebutuhan abdina tibi nyok na pangapora sesobung batasah mana bibeda sesae kak dinto murni dari Gusti Allah manter barokah manter manfaatah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika summassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.